Anu, San. Akbar, ada lagi komputer. Yes, sir. Mana? Sorry, Mas. Sorry, Mas. Enggak, kita kan, sir. Nèka roma ini. Kakè tao, Bari. Tao apa? Akbar sè èpopo. Bi' sapa? Bi' bapa'en. Arapa, arapa? Mandi èpopo bi' bapa'en. Ondhugghâ ta' endâ'. Bâri' engko' sè èbâlâi, ro. Iyut, èpopo dâ' remma, yâ. Dâ' iyâ. Sakè'. Semono, yâ. Ta' apa, bagus. Angkat polè. Yuk. Engko' sè èbâlâi, ro, paling pas mokong ana' andi. Iyut. Kenapa andi kayak meleng, mokong salah ini. Iyâ. Lura, lura. Sè popo, ca'na lagi. Iyâ, sè popo. Dinna' sè bus-bus jhuwa. Arapa polana maèn bân na'-kana'? Iyâ. Sè laka. Ta' lè-molè saarè mon kadhung mandi lèkè. Iyâ, maèn anu, Jo, maèn hiyu-hiyuwân, Jo. Laba-laba dâlâ, sè ngèdhâ'â. Iyâ, jhâ' na'-kana' enga' jhuwa, enga' ola. Iyâ, lebbiyân bân Joko, mon mèghâ malarat, yâ. Iyâ. Bajing, bajing. Tolong bajing, bajing. Ini mau tong kana ya? Ini mau kana, ini mau tong kana. Arèya, arè. Arèya, tong kana, tong kana. Buh, kenceng, nak. Ladder tuh, Min. Di mana lagi, Kak? Ba, dalam mangkuas nang kosa tanya kakek. Tanya apa, Kak? Kenapa neng dina? Engko' neng bandiki ta' bânta. Oke. Talawa dua, napa ya? Ya, ampun, Dena. Neng-enneng ta' bânta'an. Ya, na tuning riya. Kakek ta' tao. Akbar bâri' sè mondhuk, ya. Lagi dibes-bes ro bi' bapa'an bâri'. Akbar sè kènè' rowa, ongghuna. Iyâ. Sè lakè' ro. Iyâ. Coma dikè-lèkè ta' lè-molè saarè. Masa bes-bes, ongghun. Mandi rowa ta' lè-molè, Akbar jhuwa. Mandi è dimma? Iyâ, è bâbâ è dinna' rè. Bilâ sè pamangkat mondhuk, yâ? Hah? Èbâri' kèya, marèna bes-bes, yâ. Tèmbhâng bi' bapa'an ghâbây kol-tokolan, yâ lebbi salpa' sabâ' ka pesantren jiyâ. Iyâ, kèya, Di. Malè ajhâr ghenna. Kèng lakaran bapa'an jhuwa lakar sè mokasar. Jhâ' lèbât ton na'-kana' kènèngan jhuwa. Lako ghâbây kol-tokolan. Ahlina dhibi' mon ghi' kènèngan jhuwa. Yâ wis, lebbi salpa' jiyâ. Lakar sabâ' ka pesantren, nèser. Bener, bener, marè bener. Èdidik sè teppa' è dissa'. Salpa' kèya. Ayo molè-molè malem, Kak. Maè molè, Kak. Ondhem cowok anju. Molè, molè. Kita lama, ya. Terus engko' ndhâ' dârem rè engko' rè. Kabbhi, ra. Nang pinggir, nang pinggir. Apa iyâ, Mang? Ayo. Sesosok ayah adalah teladan bagi anaknya. Jika kita mampu mendidik anak kita dengan baik, maka kau adalah sosok ayah yang paling sempurna di mata anakmu. Namun, jika kita gagal mendidik anak kita, maka kita hanya akan dianggap benalu bagi anak-anak kita kelak. Menjadi sosok ayah bukanlah hal yang sulit dan bukanlah hal yang mudah.